Haꞈ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Awˬ tcuhˉ awˬ caˆ awˬ g'awˇ awˬ ma, awˬ cawˇ paw hk'a gaˬ loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ piˇ laˇ leh chehˇ sha cawˬ sha cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ August ha pa 23 nyi, shiˉ peuˬ shehˍ nyi, nuˇ nyi gaˬ la peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 1, ka naˉ 27, 28 hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hui htaꞈ yaꞈ taw piˇ lawˬ tuˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw hui htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw hui htaꞈ yaꞈ taw piˇ lawˬ tuˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ g'aˇ nuˇ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve yoˬ. Cawˬ taˍ hpehꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ te mehˉ tuˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ, shu shawˍ baˬ taˍ ve awˬ ceuˬ leh teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve yoˬ. Awˬ bon cawˬ ve deˇ deˇ yoˬ. Ponˬ laˬ ve awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo bon maˍ paˍ teˇ hpaˍ bon maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ lo cawˬ ve g'uiˬ po nyiˇ po htaꞈ caˉ daꞈ leh, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po hk'e hpehꞈ piˇ, suh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'e le taˇ hpehꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ leh bon maˍ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ to kaꞈ Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw nyi ve awˬ hk'aw lo, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po hk'e hpehꞈ piˇ, suh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'e taˇ hpehꞈ piˇ tehꞈ bon maˍ taˉ jaw ve yoˬ. 2014 hk'awꞈ htaˇ, November htaˇ, Daꞈ kehˬ ve mvuhˇmiˬ tehꞈ k'oˆ ve Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ lo teˇ pawˆ ca guiˇ nyi leh, suh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ lo k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui bon maˍ taˉ ve maˇ cawˇ law. Maˇ gaˬ jaw jeh te leh bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ chi maˇ cawˇ law. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi ve awˬ co-e awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw leh daꞈ kehˬ ve mvuhˇmiˬ tehꞈ k'oˆ ve Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ to peu guiˇ leh gaˬ peuˬ ve pa taw, oˇ kaˬ lo hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui mehˆ shiˍ maˇ mawˬ leh maˇ gaˬ jaw ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve liꞈ htaꞈ ceh g'aw leh, maˍ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law tehꞈ g'a mawˬ ve. Ca pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ bon cawˬ ve teˇ deˇ yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn chi htaꞈ k'oˆ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po hk'e hpehꞈ piˇ, suh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'e taˇ hpehꞈ piˇ k'oˆ leh bon maˍ taˉ ve chi maˇ cawˇ law. Awˬ lawn k'o, suh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ k'oˆ chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Suh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ lehˬ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ aꞈ kehˉ lehˬ, below sea level 1200 feet le, 1200 peˍ laˇ tsuhˇ g'uiˬ aꞈ kehˉ nehˬ ve, awˬ miˆ htaꞈ shawˍ k'o, 400 miˆ hk'e laˇ tsuhˇ g'uiˬ aꞈ kehˉ nehˬ ve, below le nehˬ ve awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve pa taw, iˉ kaˆ tawˆ e maˇ gaˬ, yawˇ hk'aw lo iˉ kaˆ chi maˇ tawˆ e gaˬ ve pa taw, iˉ kaˆ teuˇ ve, teuˇ ve iˉ kaˆ chi htaꞈ ma hpehꞈ la le k'o, aˉ lehꞈ mehˬ jaˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui aˉ hk'aw lo yehˇ ve aˉ lehꞈ aꞈ kehˉ yawˇ chaw 10 pun mehˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉ kaˆ chi awˬ hk'aw lo cawˬ ve aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ cawˬ le k'o, calcium, magnesium, zinc, sodium, lithium, bromide k'oˆ ve leh strontium tehꞈ k'oˆ ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve daˆ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve. Suh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve jeꞈ nehˆ mehꞈ g'uˬ teˇ hpaˍ chi kaꞈ awˬ guiˬ k'uˉ tzuhˆ ve htaꞈ na tuˬ, awˬ guiˬ k'uˉ daꞈ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ leh, yawˇ kaˬ lo cawˬ ve jeꞈ nehˆ teˇ hpaˍ chaw mehˆ hpfuhˇ htaꞈ shehˍ leh, iˉ kaˆ tsuhˇ k'o mehˆ hpfuhˇ chi nuˉ ehˍ leˆ k'ai ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ leh, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mawˇ deˇ deˇ hpehꞈ ve hk'e le. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ lo kaꞈ aˬ htoꞈ ma, iˉ kaˆ laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ lo kaꞈ aˬ htoꞈ ma cawˬ le, haw teh lonˉ le, haw teh lonˉ, lo leh lonˉ, chaw haˉ kuiˬ yehˬ lonˉ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ leh, iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo chaw teˇ hpaˍ iˉ kaˆ hehˉ ve, iˉ kaˆ hehˉ k'oˆ ve kaꞈ iˉ kaˆ hk'aw maˇ tuˬ keu le, hkui tcuhˉ k'o na awˬ hk'aw lo loˍ zuhꞈ a kaꞈ teuˇ chiˇ a ve naˉ awˬ lawn k'o, aˉ lehꞈ mehˬ jaˇ ve pa taw, iˉ kaˆ chi awˬ tuˬ loꞈ e maˇ g'a. Ngaˇ maˇ cawˬ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ kaꞈ, G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve anˇ tuˬ uiˍ ve awˬ ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma le, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ deˇ deˇ hpehꞈ ve law. Chi ve htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ, Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ, chi ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui hpu shi maˇ maˇ ca g'a chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. A shu teˇ paˉ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ cawˬ leh maˇ ca mawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo suh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ chi awˬ bon maˇ cawˬ leh, awˬ bon maˇ cawˬ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ hawˉ, yaꞈ nyi awˬ co-e cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ g'aꞈ ca laˇ ve chaw, G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve suh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ k'oˆ ve chi awˬ hpfuhˇ ca taˆ cheˆ maˇ g'a lawꞈ lawꞈ, yawˇ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ hpu shi ca piˇ leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ taˍ ve law. G'uiˬsha hpanˍ taˍ te taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui yehˇ miˬ maˇ shiˍ ve ceh tiˉ yoˬ. Awˬ bon cawˬ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ teˇ hpaˍ, suhˆ ve maˍ ve teˇ hpaˍ, suhˆ te hawˆ te teˇ hpaˍ, awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh ngaˬ hui naˆ tsuhˇ deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ law le. Ngaˬ hui naˆ tsuhˇ chi pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, mawꞈ hpu, mawꞈ hpu hk'eh k'oˆ ve naˉ, k'oˆ tehꞈ k'o hk'eh k'oˆ k'o maˇ daꞈ naˉ. Mawꞈ hpu g'oˇ peˬ hk'aw lo cawˬ ve yawˇ ve awˬ hpfuhˇ k'oˍ la, yawˇ ve awˬ hpfuhˇ chehꞈ laˇ hk'a peu-eˬ, Chi awˬ g'aˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve chi awˬ lawn k'o, yawˇ miˬ chaˇ maˇ dawꞈ, miˬguiˬ htaꞈ maˇ naˆ leh, suhˆ cehˬ hawˉ cehˬ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ caˇ ve pa taw, k'o faˆ hpu feuˉ teˇ hpaˍ k'oˆ ve kaꞈ, faˆ hpu k'oˆ ve miˬ chaˇ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ hpu teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ geuꞈ caˇ ve pa taw, yawˇ ve awˬ feuˉ k'oˍ chi kaꞈ naˆ tsuhˇ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh, miˬ k'oˍ hk'aw gaˬ ve pehˇ k'oˆ ve kaꞈ, suhˉ ve maˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ cawˬ leh miˬ k'oˍ hk'aw chehˇ ve pa taw naˆ tsuhˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve kaꞈ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaˇ chehˇ taˍ ve teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ suhˆ cehˬ hawˉ cehˬ, suhˆ tcuh hawˉ tcuh, suhˆ hpaꞈ hawˉ hpaꞈ taˍ leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ taˍ ve awˬ pfuhˇ ma awˬ shehˍ ma hk'a peu-eˬ teˇ maˬ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ ve, teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Ngaˬ hui yehˇ miˬ maˇ shiˍ leh maˇ yehˇ puiˉ ve pa taw le, ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ leh awˬ bon maˇ cawˬ ve hk'e hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. K'o yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ fiˍ yaˇ fiˍ k'oˆ chehˇ ve, yaˇ fiˍ k'oˆ ve chi kaꞈ ngaˬ hui naˆ tsuhˇ teˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ naˬ ve awˬ pon, naˆ shiˍ heuˆ ve awˬ pon, awˬ to cheꞈ naˍ jaˇ leh hkanˍ maˇ g'aˇ ve teˇ hpaˍ awˬ pon k'o, yaˇ fiˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh te taˍ ve naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ maˇ juˆ piˇ k'o, yawˇ hkanˍ maˇ g'aˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ fiˍ htaꞈ hteˇ k'o te k'awꞈ caˉ leh k'awꞈ dawˬ k'o, chi awˬ yeꞈ keuˉ puiˉ leh chaw htaꞈ luˬ piˇ pa taw, awˬ leuˉ yehˇ k'o teˇ k'o maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ htawˇ, awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo yehˇ tuˬ te taˍ ve teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ taˍ ve G'uiˬsha hpanˍ ceˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui miˬguiˬ teˇ maˬ leh miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw yaˇ faˇ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve mvuhˇ naw ma poˬ hpe poˬ lawˬ kaˬ lo nyi htaˇ, mvuhˇ nyi cawˬ ve, ha pa cawˬ ve, meuꞈ keu shawˍ lawˉ cawˬ ve, awˬ kaˍ awˬ nu ve miˬguiˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ oˇ ve teˇ hpaˍ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ chehˇ, suhˆ cehˬ hawˉ cehˬ maˇ cawˬ, iˉ kaˆ maˇ cawˬ k'oˆ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui chehˇ taˍ ve miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo chaw yaˇ awˬ pon awˬ bon hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve htaꞈ pa taw, miˬguiˬ leh miˬguiˬ awˬ hk'oˆ cawˬ ve, miˬguiˬ leh miˬguiˬ awˬ hawˉ lo cawˬ ve, laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ leuˉ leh G'uiˬsha yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'aw te hpanˍ taˍ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ awˬ hpfuhˇ taˆ cheˆ maˇ g'a ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve chaw teˇ deˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, chaw yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ maˇ shawˍ maˇ caˆ, maˇ k'oˆ tuˬ, maˇ yaw tuˬ, maˇ te tuˬ, maˇ fuiˍ maˇ pehˬ daꞈ tuˬ, a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ shaˍ hpu ve maˇ k'oˆ, awˬ shaˍ shi ve maˇ k'oˆ, awˬ shaˍ nyi ve maˇ k'oˆ, awˬ shaˍ naˆ ve maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e ve awˬ guiˬ k'oˆ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve awˬ shaˍ hpehꞈ k'aꞈ yaꞈ piˇ. Chaw yaˇ hpehꞈ ve k'o, chi awˬ G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve chaw hpehꞈ leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha hpehꞈ ve yoˬ. Taˇ shawˍ baˬ, taˇ chiˇ baˬ, taˇ fuiˍ baˬ, yawˇ yehˇ kuiˬ yawˇ yehˇ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Heˍbrehˇ chaw awˬ ceˬ paˍ hpehꞈ ve chaw htaꞈ awˬ ceˬ te tcuh taˍ ve Yoˇsehꞈ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ lonˉ awˬ hawˉ lo ve teˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ la tcuh piˇ g'a ve awˬ G'uiˬsha yoˬ. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ, mawˇ te paˍ, faˍ te paˍ chi maˇ maˇ cawˬ ve htaꞈ G'uiˬsha maˇ yehˇ. G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma htaꞈ yehˇ le. Yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve awˬ ceˬ shu ceˬ te chehˇ ve htawnˍ hk'aw geh ve Yoˇsehꞈ htaꞈ leuˆ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha lehˬ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ taw tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi k'o hk'a dehꞈ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, Saˍmaˍriˆ venˇ hk'aw lo tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve, meuꞈ chehˇ kaˆ chehˇ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ tuˬ, awˬ kaˍ awˬ nu ve maꞈ moˍ maꞈ cuˉ htaꞈ G'uiˬsha maˇ yehˇ. Hkiˬ tuꞈ paˍ awˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh, meuꞈ chehˇ kaˆ chehˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha yehˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, Suˇriˆ maꞈ poˍ lonˉ Neˍmaˬ, hkiˬ tuꞈ a naˍ keuˉ ve chi htaꞈ na-e tuˬ awˬ pon naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ hk'aˬ ve htaꞈ kaꞈ maˇ yehˇ, jawˇmawˇ htaꞈ kaꞈ maˇ yehˇ. Awˬ lawn sha taˇ chi htaꞈ hto tuˬ awˬ pon, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yaˇ miˇ ma ehˉ awˬ ceˬ teˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha yehˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw sheh g'aw k'ai taˍ ve 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 1 ka naˉ 27, 28 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ taw piˇ lawˬ tuˬ, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw htaꞈ leuˆ yuˬ ve, awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw htaꞈ yaꞈ taw piˇ lawˬ tuˬ, awˬ g'aˇ i ve chaw htaꞈ leuˆ yuˬ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ taw piˇ lawˬ tuˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ fuiˍ pehˍ ve, cuˇ yiˍ cawˬ ve, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve, paw sha ve haˍ g'awˇ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve maˇ cawˬ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui fuiˍ maˇ hpehꞈ, ngaˬ hui pehˬ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha yawˇ te hpanˍ taˍ ve teˇ hpehꞈ pa taw, yawˇ yehˇ g'a ve awˬ hpfuhˇ cawˬ ve, awˬ bon cawˬ ve chaw teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ peuˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo bon yaˇ shinˉ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw maˇ cawˬ ve chaw, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve chaw maˇ cawˬ ve chaw, paw sha ve chaw haˍ g'awˇ ve chaw, chaw hkawˇ nawˇ a ve maˇ nawˇ a ve, chehˇ sha ve naˬ gawˬ a ve, hk'aˬ hk'e ve chaw htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui taˇ fuiˍ taˇ pehˍ. Awˬ leuˉ teˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha maˇ te teh taˍ. Chi pa taw chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve pa taw, chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e haꞈ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hk'e le awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve chaw hk'a shuˍ taˍ uiˍ piˇ, yawˆ yan piˇ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to cuˇ yiˍ cawˬ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve pa taw, nyi ma dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve nyi ma taˇ cawˬ piˇ. Nawˬ g'aˇ uiˍ ve awˬ yanˇ htaˇ shu htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ nawˬ taˇ te. Awˬ lawn k'o, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Shu htaꞈ shawˍ baˬ fuiˍ baˬ leh, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hpehꞈ awˬ dawˇ ve laˇ. Chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve g'a caˇ g'a dawˬ ve g'a veuꞈ g'a deh ve paw ve sha ve yehˬ tcuhˉ k'aw taˍ ve chaw haˍ ve pa taw, yawˇ beuꞈ a laˇ k'o nawˬ hui hk'e haˍ ve g'awˇ ve chaw, yehˬ tcuhˉ maˇ k'aw gaˇ, awˬ chawˇ maˇ te gaˇ, awˬ chawˇ maˇ meuˬ gaˇ hk'e k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yawˇ chehˇ haˍ cawˬ haˍ la ve Laˇ huˍ chaw chehˇ haˍ laˇ k'o, sha gehˆ ve te hk'e jaˇ le. Ngaˬ hui Manˇ mvuhˇmiˬ Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, Htaiˇ miˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ te ve, sha gehˆ ve k'oˆ htaˇ gaˬ k'o, a shu yawˇ to gehˆ maˇ g'a, yehˬ k'a chaw maˇ te puiˉ k'o, oˇ yehˬ hpawˇ chehˇ ve, a chehˇ leh a ciˉ ha laꞈ neˬ sha ciˉ gehˆ baˬ laˇ neˬ. G'a caˇ g'a dawˬ leh paw la sha la htaˇ k'o, nawˬ hui haˍ ve g'awˇ ve chaw maˇ nyi gaˇ, yehˬ tcuhˉ maˇ k'aw gaˇ, teˇ geh maˇ chehˇ gaˇ k'oˆ leh, naˍ la gawˬ la tuˬ la hkanˍ la k'o, a chehˇ-oˬ leh a ciˉ ga laˇ neˬ, a ciˉ laˬ laˇ neˬ tehꞈ g'a lawˬ hkawˇ ve k'oˆ gaˇ ve chaw k'oˆ ve chaw haˍ ve g'awˇ ve chaw geh teˇ geh g'a chehˇ kaꞈ fuiˍ baˬ pehˬ baˬ maˇ hpehꞈ. Yehˬ tcuhˉ g'a k'aw chehˇ ve k'oˆ kaꞈ, hk'aˬ hk'e ve chaw g'a k'aw chehˇ kaꞈ nyi ma k'aw daꞈ chehˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, suhˍ htaiꞈ cawˬ ve yehˬ lonˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo go tcuhˉ tuˬ dawˇ nyi chehˇ ve yoˬ. Chaw yaꞈ k'aw juˇ taˆ e ve go teˇ maˬ cawˬ ve hk'e, daˆ htaꞈ cuˇ leh ciˇ taˆ e tuˬ ve go te tuˬ awˬ pon awˬ ti g'aꞈ ca leh tehˆ nyi chehˇ ve, hk'aˬ hui hui g'a tawˆ baˬ tuˬ ve, hk'aˬ hui hui g'a dawˆ baˬ tuˬ ve dawˇ nyi chehˇ ve, oˇ ve htaꞈ miˬ shiˆ chehˇ ve yaˇ miˇ ma chi caw nyi chehˇ ve ceˇ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ jehˬ daꞈ chehˇ ve, engineer teˇ hpaˍ jehˬ daꞈ chehˇ ve, peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ teˇ hpaˍ shawˍ g'a tehˆ g'a peuˬ leh chi teˇ hk'aˇ lo htawˆ pawˍ leh chi teˇ hk'aˇ lo dawˆ baˬ leh chaw teˇ hk'aˇ tcuhˉ a tehꞈ k'oˆ daꞈ chehˇ ve teˇ hkui, yehˬ shiˆ ve yaˇ miˇ ma lonˉ chi awˬ paˇ k'ai leh, aˬ htoꞈ ma te chehˇ le nawˬ hui meh, choˬ kaˬ lo go teˇ maˬ te tcuhˉ te ve k'oˆ ve ceˇ. Po htoˆ nawˬ hui choˬ kaˬ lo go te tcuhˉ k'o chi hk'a peuˬ g'a dawˆ baˬ ve yoˬ k'oˆ ve, g'a dawˆ baˬ ve tiˉ yoˬ k'oˆ ve. Oˇ ve htaˇ yaˇ miˇ ma chi htoꞈ ma k'oˆ le, nawˬ hui ve go chi htaꞈ awˬ baˬ lo te tcuhˉ maˇ g'a laˇ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ baˬ awˬ lo dawꞈ a leh te tcuhˉ maˇ g'a laˇ tehꞈ k'oˆ htaˇ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ hk'a peuˬ kaꞈ a shu yawˇ naˍ k'aꞈ peu htaꞈ hta sheˍ ve yoˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o, yawˬ hehꞈ yawˇ hui daˆ le go tcuhˉ tuˬ ve chi awˬ hk'aw lo maˇ te, awˬ baˬ lo te nehˉ a leh aˉ hkeh g'awˬ taˆ e ve te g'a ve k'oˆ gaˇ ve awˬ cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ cuˇ gaˇ cuˇ ve, dawˇ leuˇ gaˇ leuˇ ve awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ maˇ cawˬ tehꞈ dawˇ ve yehˬ shiˆ shehˍ ma kaꞈ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ lonˉ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ kaꞈ dawˇ gaˬ ve kaꞈ cawˬ ve pa taw, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ shawˍ baˬ fuiˍ baˬ maˇ hpehꞈ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon cawˬ ve deˇ deˇ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha hpanˍ taˍ te taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ leh ngaˬ hui maˇ yehˇ puiˉ leh maˇ shiˍ ve ceh tiˉ, awˬ bon cawˬ leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve pa taw, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ taˍ uiˍ yawˇ yaˇ daꞈ leh awˬ hpfuhˇ teh ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, awˬ bon cawˬ ve chaw deˇ deˇ hpehꞈ ve mehˍ tehꞈ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ jawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve pa taw, hk'a lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yaꞈ shawˉ naꞈ g'a nawˇ la leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve chaw hpehꞈ leh, teˇ g'aˇ teˇ kaˬ lo G'uiˬsha yehˇ g'a leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ bon cawˬ ve chaw deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ hui cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve haˍ g'awˇ ve shu geh k'ai maˇ gaˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui nyi ma luˬ ve hpehꞈ bawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ a kaꞈ, daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ hpaˍ g'a chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ g'a hpehꞈ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve, G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve awˬ bon cawˬ jaˇ ve tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ peuˬ ve hk'e le, ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon cawˬ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo chehˇ taˍ leh kanˉ te puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ naˍ riˍ awˬ pon kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ-oˆ. Ngaˬ hui k'ai ve yaꞈ k'aw htaꞈ uˉ peunˍ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui dawˇ nyi ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ uˉ peunˍ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui te ve kanˉ awˬ hk'aw uˉ peunˍ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve hk'e piˇ laˇ. Ngaˬ hui maˇ dawˇ pawˍ ve htaꞈ dawˇ pawˍ tuˬ, ngaˬ hui maˇ dawˇ mawˬ ve htaꞈ dawˇ mawˬ tuˬ, ngaˬ hui te maˇ g'a ve htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon hk'aw te g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha ga laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ peˬ ve pa ve awˬ kaˬ lo maˇ k'oˆ, awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw hkui sheh laꞈ sheh naˬ ve chehˇ ha cawˬ ve naˬ ve gawˬ ve tuꞈ ve hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ ve yoˬ law k'o, oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Chaw naˬ chaw gawˬ teˇ g'aˇ le htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ha cawˬ sha la tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ kaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw k'o caˇ tuˬ, veuꞈ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw k'o veuꞈ tuˬ, kanˉ maˇ cawˬ ve chaw k'o kanˉ, chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve k'o chehˇ kuiˬ, ha lehˬ maˇ dawˇ sha ve chaw teˇ hpaˍ k'o ha lehˬ dawˇ sha ve, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law, kanˉ awˬ lawn nyi ma shoˍ shaꞈ peuˬ taˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o daꞈ ve cuˇ yiˍ dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ leh, ha lehˬ dawˇ sha ve hk'aw teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi htaꞈ tanˬ leh mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuiˬ nyi ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, ngaˬ hui ve awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˉ awˬ poˍ teˇ g'aˇ hk'a gaˬ loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ ve, zuhꞈ mehˍ ve, ha lehˬ ve, pyawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi teˇ nyi hk'a biˇ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon G'uiˬsha piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ g'aw nyi leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ chehˇ ve ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ maˇ shawˍ baˬ maˇ taˍ nehˬ leh, G'uiˬsha yehˇ g'a ve awˬ bon cawˬ ve chaw teˇ deˇ hpehꞈ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tcuh laˇ leh, a shu yawˇ awˬ to kaꞈ awˬ bon cawˬ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ g'a ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ teˇ nyi le shehˍ hpaˇ te k'awꞈ tuˬ